bebulet tija praben anak koko ki ngeketet. Hah? Kebaya apa? Aku lo kebayangan apa? Hah? Goyang iti? Minta goyang iti apa goyang bor? Hah? Ki kanak kakil aja ngajak tija. Apa? Saat berempat. Hahaha kok. Montija tak larang tak modern berkerang. Pola moi tamoy pola dingon dia. Tija tak larang tak modern. Setija gelek yo keroyok wak nang baben etol. Tija yambe kedua, ketelo yambe encan bulet tija laris-laris. Mangkan taring seronyol tok slender nang etol ruang. Kare ocak laris bulet retan. Jak gelek ngakan gendu sayangku. Montija tak aro boleh wani biro aro kok ano. Montija tak larang tak mode. Pelas sekelam bimira bak nyoba tau sa segame ibu segame atos ngedurus ke sungai teh laoro. Wah hahaha itu. Cek keburu mak wala keburu sengal lapis Duh bada apa? Moncan reng tua lamban membeda monyin manok bakalan dia tamoy, bakalan dia rezeki. Karena saat siapa di nak tuan rumah nih? Hah? Bu Sere. Abu soh. Tengel kok mau nengah tua mak? Abu Sere mak. Bu Sohe jangan. Wah pas apa Pak Sohe deki goyang itik cus ya. Mencandeng lamba bakal andi tamoy bakal andi rezeki. Roban kata beda tamoy. Jakor syukur nyono. Oh, kesokor nyono tak apa ngepore gendut aja. Aduh, jangan aku tak kelero. Kekok krono. Duh, aja mesapu malah nyono. Tak apa ngepore aja moro nyono. Bab leres tengah dinto combon Bapak Abu Sohe. Leres engki bener. Parlo penapa samperan? Mak samperan kamu ya. Dan kaula dari Murlorong. Oh dari Murlorong. Tak jauh. Engki. Dan kula saya sampai Bapak Abdul Oleh. Oh engki. Ya tore bocor lagi kanto. Tak coba mau ngomong dari jauh lah. Keren bener ketojun nah. Beda korsennya jompon Pak Abu Sohe. Oh, jak kebater korsen badak waden badak. Rengkaan jejak kebater mau naga. Saya nyaman sendi waden ini. Pasangan. Siapa Alexer? Gilingan. Baca kula yogi. Bacot. Aduh kena tamu yang mak samperan tangki. Bah, jaringan beda jawab. Oh engki. Katore kaca. Aduh. Kaca. Lempar ke laut. Oh engki dan kaca laki. Aduh. Amit, engki. amit. Mak Aduh. samperan tangki. Jaringan aja menghirup investasi anu jan ki buruh. Pas ro nyambung. Sampian Pak Sera. Dan kaula Abdul Khalid. Oh Abdul Khalid Pak keberek lorong tombol Pak siapa nyaman? Hah? Pak. Kalau Pak Soheb sayangku. Hah? Saat apa? Perangi. Tak isawir remun nyamai pasalah mulai gelek. Pak Soheb. Abu Soheb. Sampian dari Timur Lorong. Engki. Pak kenapa bacot kanto tangki? Biasa tretan cak ocak orang Madura. Engki. Orang rumah tangga. Kula ngiding kabar jak mun panjenengan nikan di Potrali. Oh engki. Potrejan kaulen iki ngak putri Solo ngalak kembin ngalak kembun Bu Oh, Titi. Mak Bida. Bah, Mak Bida. ngalak kembun Bu Titi. Mon
Impian embun dah. Ki, Mak tak apa. tak pada mon anak putran sampean celeng ora Ki, kone. ora kone. Mon Bu Titin aku rono ngak bisa marwulan. Ibu Sohe ki. Ki, Kula nyatanya boleh terus lagi. Dan kaula cak orang Jawa. Kula kedui bajam lake. oh sampean ada 2 jam laki. Ki. Dan kula ajam bini. Oh, Tapi kita telur ajam bulu. kita telur sekali. Kita telur sekali. Kayaknya. Ki, kenapa? Sorry, apa lagi? Hah? Lagi di gula. Oh, ano. Aja sampai anak rono ke ajam bulu. Kita kotakan melolot. Aku lolo. Ki. Mun ajam bulu keburu akerek bento. Jajalan no. Ki. Senika baik ya. Artinya dan kuliah di Putra Lake saya asabet Paris sebenarnya celok nebon. Ki. Dan kau le poter dan kau saya penyaman kaki nek. Bupabas lupai ke anakan. Kalau pai eson, jarang abi tak bolong korki berde Jakarta. Aduh. Apa nyaman nek? Noril, mau Noril senyum sedikit, mau Noril ngelak kembun bungkar mona, Radin, Mun reng merang dari Nyamah, dari Asma, Faris Noril. Cek endit. engki. Cek ngepas lah. Jadi anu tadi, potran sampean akerek melolo. Akrek melol, aku tak melolok ki. Kayak bigule korong make sini Hah? kan. Make teben Surabaya pahe. Telung Bos aja mulu tebon serobon iya, jarang aja mulu akerek melolo kerek bento. Bisa sekul bulan ngetela banyak besap-nyap Hah? aja membian. Iki masih jam nyaksa jarang ketemu sap-sepa. Oh. Sap-sap ke amma ke anja mereka pon anot. Jadi sampean terus ngelamar putra dan kaul. Ditutur lekas dan kaula nikah termasuk dari pihak lak. Nah Paris karena nikah boleh resah jatuh hati, jatuh cinta kayak itu. Sayangku kakek neser nek. Cintaku. Gua anak kembun dan tinggal bulan nang jalan kebutiga. Hah? Eki, sore nikah malam Selasa poni baca. Eki melamar ke panjenengan. Eki leres. Poni baca malam mangke panjenengan Bapak Alek tadi. Jadi bertereng kanjeng mun panjenengan Bapak Alek bertiga tadi. Eki pasti. Semuanya. Dan kaulan yang kemangsan laki kelaban bini tadi san. Eki ngereng. Jebu aja di bambana. Ya sore lagi makan bulan yang mengapompoye kelaban orang tua sepon. Selain memang di Ebrina bang kembang yes kuning ya tebayu di. Sing bangkel sompetan pol. Bapak Nuril cek sampai lompat ketiga. Bapak tuan rumah laki, tuan rumah bini jatuh nih. Kepentas. Tinggal betul aja bubatan kita. Ada campur saya. Pengapore milih pencung, pamele nama pencung mira. Pengapore ring bergerak dan gula hijau. Mana bisa lah bapak tuan rumah nyon sabora. Kelen nyon sapola. Pengapore dan gula hijau. Menabi salah nak nuri
nyon sapora menapi silat nyon sapora ya sore bapak tuan rumah Pak Nuri bila mancala mabila tolak bila mancala mabila tolak ngalon tarjo kalorong lorong eka saja tiga bak sohena panamba mola mon sanon tale kakapalong do kakapalong taon Bu ayo lek soleh salanceng aring laki peraknya posen putih heke sejenak nuril pabilen molang heke sejereng bergerak pabilen molang wonten mangken nek nuril teka apono Medet terung mek nuril mek tanian ki montek ngidek kemet sesepok sinarung montek ngidek sesepok sinarung ayo Pak Nuril oke Pak Nuril jaga kesah Madeng ngejung mak tegentian nak Nuril Montan pade sokor panarim Montak pade sokor panarim Kedindingkus merena Bapak Nuril telah potong kejar sate lagi ting suarana rasa ketong terkati sini bila maca bila mola
Ku imadu bakso Abdul Halim jalan lengkarang lek Paris Mongo imad jalan lengkarang lencak temor sekate dungan reng kencang Abi pula dong, saya tak bolong. Abi pula saya tak bolong bertingkah. Mun sanum toh, maka kau tak boleh. Lanjut Bapak Lurah Bapak Lurah Penny Bapak Tenggi Sore pisan bini oke ke bini gerjina ayo coba ke laki-lakin Langebong sangot melang ngebang sangot melang bebela dong ebek Bapak Lurah Bapak Lurah Pak Nuril ampun melem ketekon mbak jek nangis Bapak Nuril serongge Bapak Nuril tulite ampun melem jena mancing mondong nangis
Masipun. Monggo. Jere
bapakna hete detek bapak Nuril sebung setina lamun burung abah aduh oh ya nek ngalah lating lek bedeng siang bang operator nek bang operator nek orang cus orang goyang nih goyang goyang lagi nih woyo dia goyang iti gelinding ngaji yen palo tanem topek tolku marebe sakti ngaji bapak Nuril dan kula nimang semantan bapak empu saking tore pada ngabek lagi pun sebedung lek mae banalan tapi kerep lek banyak dalanan monse tedung tak kira mimpi olah monse mungkin ku tak sohe cek takkan Mon kastanaken kula bapak Nuril apik bune takok tak toto bune Pak Nuril tak tulang iting semangkin tengah lapungan suarana Bapak Nuril rasa katongak Nuril talep hati ngarep lalang lek sekaci buran
matur muga. Heeh. Saya. Matur muga Iya. bisa audi sampurna kajerenagi rumah tangga. Ya. Ocak-ocak orang sing ngerti bisa samawah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ya, manggil dadi anak-anak sebenarnya saya. Nah, mulai beri paring keturunan, beri putra laki juga bini bisa jadi putra sesoleh, sesoleha. Ya, manggil sendiri ya. Heeh. Matur kesoon ke Bapak tuan rumah pi ke penonton sekapi, Pak Nuril ya Nuril ya. Heeh. Ya keputar panjenengan, kok setia labuan saya. Iya, ngiring. Tahun sepuluh lah sebenarnya. Balik ke Matur ut. Lalu selanjutnya kasih tembangnya, tembang lagu-lagu.